السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. رجعنا لكم النهاردة بعد ما شرحنا يونت 1 ويونت 2 وحلينا اسئلة كتاب المعاصر يونت 1. النهاردة هنكمل حل كتاب المعاصر يونت 2. المنهج الجديد 2021، الوحدة بعنوان How are you feeling. الناس اللي بتسألني في الكومنتس في التعليقات احنا مش لاقيين الاجابات او الشرح، في فوق حاجة اسمها قائمة التشغيل، ندخل عليها نختار الصف الثاني الاعدادي هنلاقي كل الفيديوز. وبرضو في صندوق الوصف رابط البيج ورابط الجروب، اللي محتاج يسألني على اي حاجة يبعت لي. وفي الفيديوهات برضو هناك موجودة بالترتيب، كل حاجة موجودة هناك. يلا كده نبتدي نحل يونت 2 الوحدة التانية. هنبتدي كده مع بعض من بيج 82. It's no parking place. إنه مكان. No parking يعني ممنوع فيه الانتظار. So you can't علشان كده انت مش مسموح لك your car here سيارتك هنا. park dive send. طبعا احنا هنا في الجملة دي عندنا 4 اختيارات. لو بدأنا من أول حاجة send yourself، دايف يغوص، بارك اللي هي يركن سيارة، وبارك اللي هي نباح الكلب أو الحيوانات. طبعا يبقى هنا عندنا انت مش مسموح لك بارك يعني يركن سيارتك هنا. هالة is a doctor in a or am for children at hospital. دكتورة في الخاص بالأطفال. word award wardrobe دولاب، مكافأة ومنحة، عنبر أو جناح. word يعني كلمة، طبعا هنا عندنا كلمة عنبر أو جناح. If there is a problem with my computer system، لو عندي مشكلة في نظام الكمبيوتر I call a، هتصل على nurse ممرضة، shop worker عامل في محل، computer engineer مهندس كمبيوتر، police officer ضابط شرطة، طبعا computer engineer اللي هو مهندس الكمبيوتر. A or an usually drives around the city، بيقود العربية في المدينة. to keep people safe عشان يحافظ على الناس safe، وسيف يعني أمان. in the streets في الشوارع. police officer shop worker teacher engineer، طبعا ضابط الشرطة هو اللي بيحافظ على الناس. not language is very important هامة جدا for the deaf، و deaf يعني أصم، الناس اللي هي can't hear. ايه اللي مهمة للناس الأصمة؟ sign language لغة الإشارة، signal waving يشاور أو يموج، traffic المرور طبعا اسمها sign language. signal يعني إشارة. means beautiful handwriting خط كتابة جميل جدا. that you do with a special pen or brush بنستخدم يا قلم مخصوص يا إما فرشة. painting رسم، sewing الخياطة، calligraphy اللي هو فن الخط، calling اللي هو الاتصال، طبعا calligraphy. the street food seller بائع الشارع المتجول sells his food in the street in a food. اسمه food ايه؟ stall stick stock، طبعا food stall اللي هو كشك في الشارع. a works in an office شغال في مكتب. where there are a lot of telephones في تليفونات. takes police orders وبياخد طلبات الناس and answer questions وبيرد على الأسئلة. police officer ضابط الشرطة. ستريت فود سيلر البائع المتنقل. كمبيوتر انجينير مهندس الكمبيوتر. ولا الكول سنتر وركر اللي هو العامل الكول سنتر. شادي is but he understands يفهم us بيفهمنا because we use sign language. شادي نقط لكن بيفهم لغة الإشارة. deaf أصم. mute ساكن. blind أعمى. disabled يعني معاق، طبعا deaf. it's usually easy to إنه عادي من السهل with people in other countries if can speak English من السهل احنا نقط with يتواصل مع. connect يربط. communicate يتواصل. stay يمكث. clean نظيف، طبعا communicate يعني يتواصل وبتاخد حرف الجر with. my grandmother is a fantastic her food is delicious و delicious يعني لذيذ يبقى ماما teacher doctor cook nurse ممرضة، طبعا طباخة ماهرة جدا. you can learn calligraphy at the club art club tools club sports club
سيركس كلاب طبعا نادي فني. ارت كلاب يتعلم فن الخط. السيرك رياضة أدوات. There is a big fall of water in the main street. There is a big mountain جبل. park حديقة أو يركن. fountain نافورة. shop محل طبعا في نافورة مليئة بالمياه. There are 4 in English language. في 4 نقط في اللغة الإنجليزية. reading قراءة و writing كتابة و speaking تحدث and listening. دول اسمهم 4A skills مهارات. presents هدايا. clubs نوادي. awards مكافآت طبعا skills. She is a or an her painting is very lovely. الرسومات بتاعتها حلوة جدا. cook طباخة. singer مغنية. engineer مهندسة. artist فنانة طبعا دي فنانة. I prefer going a school trip around the pyramids. يذهب في رحلة للأهرامات. to a school. going on going off going in طبعا go on a school trip يعني يذهب في رحلة. The food in this restaurant is usually good. quite quickly طبعا إلى حد ما اللي هي quite إنما دي معناها هادي. I usually rest when I feel tired لما بشعر بتعب. do a rest have a rest make a rest with a rest ياخد راحة يعني have a rest. Before you go on holiday قبل ما تروح الأجازة you should sure تتأكد that the doors are locked و locked يعني مغلق. do sure make sure get sure hear sure طبعا يتأكد يعني تركيب على بعضه اسمه make sure. عندي الجزء الخاص بالجرامر طبعا قاعدة ال present continuous المضارع المستمر am أو is أو are زائد الفيرب زائد ing. قاعدة سهلة جدا واخدناها في الاعدادي. My mother at the moment و at the moment يعني في هذه اللحظة محتاجين am و is و are. الأم هتاخد shops shopping ادي am و is و are زائد الفيرب زائد ing is shopping تتسوق. Why not أمال feeling tired. عندي هنا في أمال وعندي verb زائد ing. أمال هتاخد am are where is طبعا هتاخد is. What not you think they are doing at the moment. مديني هنا المضارع المستمر where are do did. هنا في think يبقى what do you think. طبعا مش هتنفع are محتاجين verb زائد ing و did جملة مش ماضي. where برضه محتاجين verb زائد ing تبقى ماضي مستمر. فادي wearing a jacket today because it's very hot. مش لابس جاكيت. فادي اعطيني am و is و are زائد الفيرب زائد اعطيني هنا ing يبقى فادي ياخد طبعا isn't. how often do you how often طالما في do يبقى محتاجين infinitive فعل في المصدر. makes make making made طبعا هتبقى make. I always go to school on foot. أنا دايما بروح المدرسة سيرا على أقدام. but today I not the bus. الآية هتاخد A. today يعني اليوم. الكلمة ده مضارع مستمر. takes take taking am taking هاخد الباص. what game now مضارع مستمر وده question استفهام عايزين فعل مساعد فعل. did ماضي. are you playing am was are زائد الفيرب زائد ing are playing ناقصة فاعل. do you play تبقى are you playing. we usually get up early every day مضارع بسيط طبعا اس او اس او اس مع المفرد ومع الجمع الفعل بدون اي اضافه. الوي جمع يبقى usually. look مضارع مستمر. they تاخد am ولا is ولا are. run running are running runs طبعا are running. listen مضارع مستمر. سما the piano سما تاخد am ولا is ولا are طبعا is. who are drive around the city حول المدينة am with و are يبقى driving ولما الفعل يكون آخره يبقى نحذفها نضيف ing. the police officer visit a school today مضارع مستمر ده مفرد يبقى is visiting. on Saturday يوم السبت I usually spending time with my cousins مضارع بسيط والاي جمع يبقى محتاجين مصدر يبقى spend. I can't come to the park because I am cleaning yesterday لأن أنا بنظف طبعا عايزين مضارع مستمر يبقى now. Rana and Mona watching TV now مضارع مستمر يبقى are watching يعني
بيشوفوا. she never go مضارع بسيط يبقى goes. ياسر doesn't now يبقى ياسر ياخد am with or يبقى isn't. studying now يعني لا يذاكر الآن. she isn't feel well طبعا she doesn't عشان في مصدر، هي تشعر ان هي مش بخير. هنا هنصحح الكلمة اللي بين الأقواس. look the birds طبعا مضارع مستمر الطيور يبقى are singing يعني بيغنوا فين in the trees. داليا not study on Fridays أيام الجمعة يبقى داليا هتاخد doesn't عشان مفرد study. the farmers الفلاحين grow plants now نوع من الكلمات الدالة على المضارع المستمر. الفلاحين ياخدوا are growing يعني بيزرعوا. I can help you now أنا مش هقدر أساعدك. I am not do my homework يبقى أنا بعمل يبقى doing. what not you do now معمولة سؤال اليو تاخد are you برضو what are you doing يعني ماذا تفعل أنت الآن. وصلنا هنا لسؤال listen استماع أسمعه لكم وانتوا حاولوا تحلوا مع نفسكم. A nurse is working in children's ward. A police officer makes sure that people are safe in the streets. A street food seller is selling delicious food in his food stall. هسمعه لكم تاني وهنتظر الإجابات في التعليقات، مش هحله المرة دي هسيبه يعني. هقول تاني. A nurse is working in a children's ward. A police officer makes sure that people are safe in the streets. A street food seller is selling delicious food in his food stall. هنتظر الإجابات زي ما قلت لحضراتكم في التعليقات وهرد عليكم إن كانت مظبوطة أو لو فيها حاجة غلط هنصححها مع بعض. ندخل على السؤال التاني. عندي هنا المحادثة بيقول لي سامي وطارق What's your job؟ أنت شغال إيه؟ طبعا في وظائف كتير. تعال نشوف سامي قال له a street food seller وعلامة تعجب يبقى هو قال له I am وادي الوظيفة a street food seller يعني أنا بائع متنقل فين في الشارع. راح سأله سؤال قال له I am parking my food stall here أنا بركنها هنا العربية بتاعتي يبقى where أين و I am تحول ل are you وأكمل الجملة parking أين أنت بتركن والماي تحول ل your food stall بتركن العربية بتاعتك فين. قال له حاجة قال له because لأنها it's the best place in the city طالما في because يبقى لماذا يعني why ومش لازم أكمل. قال له حاجة قال له I prepare sandwiches for people أنا بعمل سندوتشات للبيبل اللي هم الإيه الناس يبقى قال له بتعمل سندوتشات لمين يبقى who prepare فعل مضارع هنجيب له do والI تحول إلى you يبقى who do you prepare تعد sandwiches السندوتشات بتاعتك اللي انت بتعملها for. when do people start buying their breakfast امتى الناس بيبدأوا ياخدوا الفطار بتاعهم. نحط اي وقت هنا مثلا ممكن نقول at 6 الساعة مثلا 6 in the morning الساعة 6 صباحا. choose there is a beautiful in my uncle's garden في الحديقة في fountain نافورة temple معبد museum متحف calligraphy فن الخط طبعا في نافورة جميلة جدا. my sister is clever at clothes do clothes ملابس work clothes sewing clothes saying رؤية طبعا يخيط سوق. he is not so he can hear you اللي مش بيسمع ده بنسميه blind أعمى deaf أصم tired تعبان lazy كسول طبعا deaf. mom is a fantastic ماما fantastic نقط ماما رائعة نقط. she prepares لما تعد delicious food for us بتعمل لنا أكل delicious يعني ايه delicious قلتها لكم النهاردة يجي 8000 مرة يعني لذيذ to eat every day
دكتور، نيرس، كوك، سيلر بياعة، طباخة، ممرضة، دكتورة، ماما كوك. She often time with her uncle and father on their boat. بتقضي وقت مع عمها ومع باباها في القارب. makes، has، spends، does يقضي يعني spends، وتنفع بمعنى يصرف فلوس. which would you like to do in the future في المستقبل. دايري مفكرة يومية، نوت بوك، كراسة، جوب وظيفة، بليس مكان طبعا job. The deaf people الناس اللي هم الأصم مين can by using sign language ممكن نقعد بلغة الإشارة. communicate يتواصلوا، work يعمل، give يعطي، take يأخذ طبعا communicate. The police officer at school today but he usually drives around the streets. today من الكلمات الدالة على المضارع المستمر. ضابط الشرطة ياخد am ولا is ولا are؟ طبعا ياخد is، يبقى is visiting. الجملة اللي بعدها بيقول لي نبيلة feels ill. نبيلة عيانة so she stays in bed this morning هذا الصباح. stays is staying to stay برضه مضارع مستمر يبقى is staying. at the moment في هذه اللحظة he not cheese sandwiches سندوتشات جبنة. الهي تاخد ايه؟ sold، sells، selling، sell طبعا is selling. سالي writes an email now. now من الكلمات دالة على المضارع المستمر. سالي تاخد am ولا is ولا are؟ is. ورايت هيبقى راي ومع السلامة الإي عشان في نهاية الكلمة يبقى writing. what is عماد eat am و is و are زائد الفيرب زائد ing يبقى eating. she usually مضارع بسيط. make هتبقى makes. what do you doing في do يبقى محتاجين مصدر من غير تفكير يبقى do. do does لازم الفيرب يكون في الانفينيتيف، لازم الفعل يكون في المصدر. what not you do every day. every day مضارع بسيط يبقى المفروض هنسأل بدو أو does. اليو ياخد ايه؟ do يبقى what do وادي الفاعل you والمصدر من do هو do يبقى هنكتب what do you do. you watch TV now وفي هنا سؤال طالما now يبقى مضارع مستمر. طب اليو تاخد am ولا is ولا are؟ طبعا تاخد are والفاعل you. watch هيبقى watching عشان am و is و are زائد الفيرب زائد ing. you watch TV every evening يعني كل مساء مضارع بسيط. اليو هتاخد do يبقى do you watch. طبعا ده سؤال مش عارفين هيجي في الامتحان ولا لا لسه لان المواصفات لسه ما نزلتش. ده طبعا من ابتكار ملخص المعاصر. she not speak French. she هتتنفى ب doesn't وادي speak يبقى she doesn't speak عشان مصدر. she not wash up now مضارع مستمر. she تاخد is ونفي is تبقى isn't washing وكمل up now. آخر سؤال معانا عايزين ايميل بيتكلم عن to tell your friend أحمد to tell him about night workers. your name is هادي and your email address هادي @gmail وصاحبك أحمد @gmail.com. وده طبعا متجاوب في نهاية الكتاب. عندي هنا أول حاجة بيقول لي he invited over 100 for the wedding party. wedding party يعني حفل زفاف يبقى he invited يعني يدعو. هنا ماضي طبعا دعا. هو دعا ما يزيد عن 100 نقط لحفل الزفاف. descriptions وصف. سيوت كيس حقائب. guests يعني ضيوف وهل يعني تل طبعا ضيوف 200 ضيف. this is a photo of my parents they are very happy. دي صورة كانوا الوالدين بتوعي في نقط كانوا سعداء. wedding يعني يزيل شيء. wedding حفل زفاف. married يعني زواج. crowds يعني جمهور طبعا wedding اللي هو حفل الزفاف. the damaged ship السفينة المدمرة. damage يعني يدمر. reached the not safely وصلت لفين؟ للايربورت المطار. للجراوند الأرض. للبورت المينا. للبلاي جراوند الملعب البورت. please make sure that you send your emails اتأكد ان انت بعت الايميلات نقط loudly carefully slowly hungry يعني اتأكد بحرص او بعناية. that's my sister هذه اختي. she is smiling at the camera اما تبتسم happily بسعادة. carefully بحرص. loudly بصوت عالي. hungrily يعني بجوع طبعا. happily يعني بسعادة. I'm waiting أنا أنتظر to get on a plane أركب الطائرة for the first time. It's an exciting adventure مغامرة رائعة.
happily loudly excitedly carefully، يعني منتظر بحرص ولا بشغف وبحماس ولا بصوت عالي ولا بسعادة؟ طبعا excitedly. I am sitting under a tree، أنا جالس تحت شجرة and not eating my lunch. loudly بصوت عالي، hungrily بجوع، carefully بحرص، slowly ببطء طبعا hungrily. The skin of a zebra، جلد الحمار الوحشي is not curly، شعره curly، stripped sharp wooded طبعا stripped. The teacher all his children kindly، بيعاملهم كلهم بلطف. invites يدعو، traits stands gets طبعا traits يعني يتعامل. There is an area of a very dry land، أرض جافة جدا. desert الحلو، forest الغابة، الديزرت ده الحلو بعد الأكل. desert الصحراء، underground تحت الأرض أو المترو طبعا desert اللي هي الصحراء. I would like to know a selfie with my friends as usual. يلتقط سيلفي، make a selfie، take a selfie، have a selfie، do a selfie طبعا take a selfie. Can you know the meaning of the word desert؟ Can you invite ممكن تدعو معنى كلمة صحراء. guess ممكن تخمن. trade تعامل. sew تخيط طبعا can you guess ممكن تخمن لي معنى كلمة desert. You can put your note on the plane when you travel، اللي ممكن نحطه على الطيارة. suits البدل، pencil case المقلمة، suit case الحقائب، shopping bags اللي هو طبعا شنط التسوق. I usually get from my friends on my phone texts taxes ضرائب fixes يصلح طبعا اللي هي رسائل نصية texts. I not well at school so my father bought me a mobile. I made well took well had well did well، يؤدي بطريقة جيدة موجودة في النوت اسمها do well، والماضي طبعا من do did. I am grateful to you your help، أنا ممتن لمساعدتك أو شاكر لمساعدتك. to for about over طبعا for. My grandfather has stopped since 2002. smoking smoked smoke smoked stop من الأفعال اللي بيجي بعدها الفيرب زائد ing. think some of the things that make you feel happy. think in think on think about think of طبعا think about some of the things. I am waiting أنا أنتظر to get on a plane for the first time. exciting excited excitedly more excited طبعا أنتظر بشغف excitedly. مستر أحمد speaks English بيتكلم إنجليزي، عايزين هنا ظرف يصف التحدث. well good bad clear طبعا يتحدث well يعني بطريقة جيدة. The cat is sitting in the sun، القطة تجلس في الشمس، برضو عايزين ظرف. lazy lazily laziest lazier طبعا lazily يعني بكسل. The children are singing in the playground، بيغنوا بصوت عالي. loudly loud more loud most loud loudly. It's important to drive when it's raining، انت تقود بحرص. most careful more careful careful carefully طبعا carefully. سلمى walks عايزين ظرف. تمشي quick quickly quicker quickest quickly. My cousin is very at playing tennis. is very best better good well، هنا في verb to be يبقى عايزين صفة يبقى good. وليد did very not in his exam last week، عطينا هنا فعل يبقى محتاجين ظرف يبقى will. It was raining yesterday، برضو هنا في فعل. heavy heavier heaviest heavily يعني بغزارة. My brother speaks very، برضو محتاجين ظرف. quiet quietly more quiet most quiet طبعا quietly. My friend sews bad، بيخيط بطريقة bad طبعا badly يعني بطريقة سيئة. أحمد went to the new school sad، برضو sad صفة sadly بحزن. The teacher treats all her children، المدرسة بتعامل كل الطلبة بطيبة يبقى kindly. My friends are smiling happy، بيبتسموا طبعا بسعادة يبقى happily. عمر is a fast runner he runs faster، عايزين الظرف من faster اللي هي طبعا fast صفة شاذة. علي climb the hill easy، طبعا easily بتقلب الواي عشان قبلها ساكن لآي الواي. سلمى is a good singer she sings good، عايزين الظرف من good اللي هو بطريقة جيدة طبعا will.
علي speaks very quick، طبعا بيتكلم بسرعة يبقى quickly. نادر plays basketball good هتبقى well، ظرف شاذ. My friend speaks English badly. He answers the question easily. Always speak quietly بهدوء to your parents مع الوالدين. وهنا وصلنا ل lesson 3 و 4. أول حاجة سؤال استماع، أنا سمعكم الاستماع وبعد كده نحل مع بعض. بتاع lesson 1 و 2 ما تنسوش، أنا سبته لكم تعملوه في الكومنتس في التعليقات. عادل is a normal teenager، يعني مراهق. normal يعني عادي. but he often feels worried، أحيانا بيشعر بالقلق about things، بخصوص أشياء كثيرة. عادل gets texts from his friends. عادل's friends say that they all do exciting things، إنهم كلهم بيعملوا exciting things، يعني أشياء exciting يعني شيقة، وده طبعا بيسبب له توتر، وده درس موجود علينا. عادل is a not teenager. strange غريب. normal عادي. crazy مجنون. abnormal غير عادي. normal. عادل gets from his friends بيجيله ايه من أصدقائه؟ طبعا رسائل نصية اللي هي text. عادل's friends say that they all do not things big happy exciting good، طبعا حاجات exciting. عادل often feels غالبا بيشعر about things worried sad happy big، طبعا عنده worried يعني قلق. السؤال التاني عندي محادثة بين مازن وبين حازم. مازن بيقول لحازم في أول جملة Where did you go last weekend؟ أنت رحت فين؟ طبعا احنا ما نعرفش لسه. قال له الأزهر بارك وفي علامة تعجب، يبقى قال له to إلى الأزهر، اكتبها هي. أنا رحت حديقة مين؟ حديقة الأزهر. قال له الأزهر بارك، قال له حاجة، قال له to enjoy my weekend، لكي. أي إجابة سنة تانية بتبدأ بتو يكون معناها لكي، أو because اللي هي لأن أو بسبب، بنسأل عنهم من غير تفكير بكلمة لماذا. لماذا يعني إيه؟ why. who did you go with؟ أنت رحت مع مين؟ مش عارفين لسه، هنعرف بعد شوية. I went to الأزهر بارك in my father's car، يبقى دي متهيألي كده طالما عربية بابا يبقى فيها family، مش نكتب أي حاجة، يبقى with my family. سأله سؤال قال له I went in my father's car في عربية بابا، يبقى ازاي رحت؟ يبقى how. went ده فعل ايه سنة تانية ماضي، هنجيب له did، والاي يحول الى you، وهنرجع went الاصل عشان جبنا did، يبقى how did you go there؟ انت رحت هناك ازاي؟ قال له في عربية بابا. what did you do there؟ انت عملت ايه هناك؟ الازهر بارك دي فيها ايه مثلا؟ ممكن نقول مثلا we took photos، we had lunch تناولنا الغداء، we played احنا لعبنا. اللي عايز اي حاجة يكتبها هنا، دي نقطة open. really حقا، قال له حاجة، قال له yes we had a nice time there، ايوه ده احنا استمتعنا هناك، يبقى هيقول له هل استمتعتوا؟ had ده فعل ماضي هجيب له did، والوي طبعا هتبقى you اللي هو بيتكلم عنهم كلهم، يبقى did you، وهرجع had لأصله هيبقى have، يبقى did you have a nice time there؟ هل قضيتوا وقت رائع هناك؟ قال له نعم قضينا وقت رائع. وزي ما قلت لكم سنة تانية في فيديو في القناة بنشرح ازاي نحل اي محادثة، لازم تشوفوه موجود في قائمة التشغيل فوق في الصف الثاني الاعدادي، وهشرحه تاني برضو ان شاء الله قريبا. In the note of the photo we can see a man sitting under a tree in the ground in the underground in the top in the middle، طبعا في منتصف الصورة. I'd like to invite you to my wedding party، حفل زفاف. عايز ادعو catch يمسك wait ينتظر invite يدعو treat يعامل طبعا invite. A or an is a boy or a girl age 13 to 19، ولد او بنت عمره من 13 ل 19. يبقى old man عجوز، baby طفل رضيع، child طفل عادي، teenager مراهق، طبعا ده مراهق. be careful كن حريص. the knife السكينة is very grateful شاعر بالامتنان، sharp حادة، dry جاف، فويت مبلغ، طبعا السكينة sharp. I'd like to stay أنا عايز أمكث at home on holidays alone لوحدي، poor فقير، only فقط، just يعني فقط برضو، alone يعني لوحدي. You can a plane from an airport تلحق الطيارة من المطار، hit
يضرب catch يلحق أو يمسك miss يفوت drive يقود طبعا catch. The desert is an area of not land. dream حلم happy سعيد dry جاف wet مبلل طبعا dry. That eagle هذا النسر is flying very not. I think it's the fastest bird. إنه الأسرع. flying very fast straight early late طبعا fast. There are يوجد sharp rocks here في صخور حادة. So you have to be لازم تكون careful carefully بحرص carelessness بإهمال carelessly طبعا careful. علي did his homework علي عمل الواجب so the teacher punished him عشان كده الأستاذ عاقبه. careless carelessness more careless carelessly عملوا carelessly يعني عملوا بإهمال علشان كده هو تعاقب. My sister speaks very quiet عايزين الظرف هتبقى quietly حط لها ال y. Why do you play the drums? I play them hard يبقى كيف how. It's raining heavy طبعا بغزارة heavily آخرها y بتحذف وتقلب ال I ال y. The friends are smiling happy الأطفال بيضحكوا happily بسعادة. Never speak loud أبدا ما تتكلمش بصوت عالي يبقى loudly. He is walking lazily بكسل. The train goes fast هي fast لأن ده ظرف أو صفة شاذة. مستر بليغ works hard هي hard عشان شاذة. Birds get up early هي early علشان شاذة. Making new friends عايزين paragraph عن صداقات أو صديق جيد. When you have you can imagine يعني يتخيل. How other people feel لما يكون عندك shame خيال greeting تحية empathy تعاطف interview مقابلة طبعا empathy. You have passed really difficult exam sorry congratulations ألف مبروك done worry طبعا congratulations. I have a or am for a new job in Cairo علشان وظيفة عندي ريفيو مقالة نقدية article مقالة interview يعني مقابلة conversation يعني محادثة طبعا عندي interview علشان متقدم لوظيفة جديدة. It's a or an that she didn't come. It was a fantastic party. كانت حفلة رائعة. Pity empathy أو empathy expression respond طبعا it's pity يعني إنه شيء مثير للشفقة ان انت ما جيتش يعني انا كنت عايزك تيجي زعلان ان انت ما جيتش. Millions of not cards are sent at the wedding. Pity difficult greeting empathy طبعا greeting اللي هو ملايين التحيات. Well done ياسر that's a great science phrase empathy news أخبار رائعة يعني great news. I am the room with my brother أتشارك الغرفة مع أخويا. Keeping sharing singing jumping طبعا sharing. My dad always helps me بيساعدني with my smiles happiness problems places طبعا بيساعدني في البروبلمز بتاعتي مشاكلي. It's difficult to not a house without children. من الصعب ان انت تنقط بيت من غير اطفال تتخيل بيت من غير اطفال. هو بيعمل imagine check leave طبعا imagine. I have some good news أنا عندي أخبار جيدة to not what introduce what guess what miss what sorry what طبعا خمن ماذا guess what. The street food seller prepares food البياع المتجول بيعمل طعام not people to eat to people from people of for طبعا for. I was late for the football yesterday. break فسحة practice تمرين feeling شعور empathy تعاطف طبعا football practice اللي هي تمرينة ماتش الكورة. I have my math exam امتحان الماس. I am really happy سعيد succeeded failed passed worked طبعا I have succeeded my math exam طبعا لا معلش سوري هتبقى passed I have passed عشان succeeded بيجي معايا حرف الجر in هتبقى passed مش succeeded. It's a note that you didn't pass your driving test. pay plenty كمية pity pan وعاء طبعا pity.
He an interview online for a new job from his house. He had an interview made played shop طبعا عنده اجتماع. It's important to not empathy when your friend had an accident. من المهم ان انت prepare يعيد show تبين do يفعل make طبعا تبين التعاطف. Our manager مديرنا the interview for many people online made the interview did take had طبعا had an. عندي هنا طبعا الامتحان او الاكسرسايز على lesson 5 و 6 الدرس الخامس والسادس page 118. باسم ووفاء. هلو وفاء great to see you. عظيم ان انا شفتك. هنرد بنفس التحية او happy to see you. ممكن اكتب نفس الكلام عادي مفيش مشكلة great to see you ونضيف في الاخر كوما كده ايضا يعني to يعني وانا ايضا. how are things كيف تسير الامور معك. هتلاقي حاجة هتلاقي I am fine too I have passed my exams. انا برضو نجحت في الامتحانات يبقى هتقول لها I am fine انا كويسة and you وانتي ليه and you يعني تلاقي انا كويسة نجحت في الامتحانات. وفاء تلاقي حاجة تلاقي thank الشكرتها يبقى تلاقي مبروك ممكن نقول well done يعني احسنتي وممكن نقول congratulations. thanks not me I passed but with low marks. بالنسبة لي نجحت بس الدرجات قليلة يبقى ماذا عنك what about you. I'm sorry to hear that. أنا آسف إن أنا سمعت كده عشان ده خبر سيء. تلاقي حاجة تلاقي you should study hard next year يبقى تلاقيها ماذا يجب أن أفعل what should I do. طب أنا أعمل إيه دلوقتي. تلاقيها ذاكر عشان السنة الجاية. تلاقيها thanks for your advice شكرا على النصيحة. My brother didn't his exams he is sad ما نجحش في الامتحانات. succeed pass get achieve pass. succeed محتاجة in. There are many places to visit there. The trip is in March. الرحلة في شهر 3 and I can't wait. Amazement amazed amazing طبعا there are many amazing places يعني أماكن رائعة. People put their money in a الناس بتحط فلوسها في factory في مصنع في بنك في airport في interview طبعا في بنك. The opposite of useless عكس useless اللي هو بدون استخدام بدون فائدة is careful useful careless مهمل grateful شعر بالامتنان طبعا useful مفيد useless يعني غير مفيد. I'm sorry about your accident أنا حزين للحادثة اللي حصلت. I hope you will not better soon يتحسن play have get pass طبعا get better يعني يتحسن. I arrived at the bus stop late وصلت المحطة متأخر so I not the bus فاتني الأتوبيس كوت يلحق missed يفوته handed يسلم reached يعني يصل طبعا missed. Mr. نادر is not a good science teacher مدرس علوم good I really love him such so very quite such a good teacher. Not the middle of the picture we can see a man on a bicycle شايفين راجل راكب دراجة. in the middle on at from طبعا in the middle. I share good ideas أنا أتشارك الأفكار الجيدة my friends of to with about طبعا with. I am looking to meeting you in the summer يتطلع إلى اسمها look not to طبعا look forward to. The friends الأصدقاء are smiling happy طبعا هتبقى happily يعني بسعادة. Why are you laughing مضارع مستمر ليه انت بتضحك. The pilot usually flies planes بيطير الطيارة. Now he speaks on the phone now من الكلمات دالة على مضارع مستمر اللي هي تاخد is يبقى speaking. She is looking forward to look forward to بيجي بعدها الverb زائد ing من pass هيبقى passing. بعد كده عندي سؤال الايميل او الباراجراف عندنا هنا ايميل ومتجاوب برضو في نهاية الكتاب. وصلنا للتست الاختبار سؤال استماع يلا كده سمعكم مع بعض. The street food seller اللي هو البائع المتجول is parking his food stall بيركن العربة here because lots of tourists come this way. He is looking forward to drinking some hot coffee
as he is feeling cold. نفسه يشرب حاجة سخنة علشان هو بيشعر بالcold اللي هو بالبرد. The street food seller is not his food stall here. Marking, parking, sailing طبعا بيركن. He is looking forward to drinking coffee. عايز يشرب coffee dark, light, hot, cold طبعا hot. Lots of not come this way to his food stall. Tourists, passengers, mechanics, workers طبعا سياح tourists. Now he is feeling الوقت حاسس بإيه؟ hot, cold, warm, cool طبعا يشعر بالبرد cold. السؤال التاني سؤال الديالوج، سؤال المحادثة language functions. عندي هنا الشوب assistant البياع بيكلم customer، customer يعني الزبون. How can I help you؟ كيف يمكنني مساعدتك؟ الزبون رد على الحاجة، البياع سأله سؤال على I want it medium please. أنا عايزه medium يعني مقاس متوسط، يبقى مثلا ممكن يقول له I'd like a shirt، أنا عايز تي شيرت. وممكن نضيف في الآخر كلمة من فضلك علشان يبقى فيها احترام please. قال له حاجة، قال له أنا عايزه medium، يبقى إيه المقاس؟ يبقى what size do you want. Is this okay؟ هل ده كويس؟ قال له حاجة، قال له I'd like light blue، أنا عايزه أبيض، يبقى ممكن قال له طبعا no I don't like، أنا مش حابب this color، عشان هو قال له أجيب لك الأبيض. قال له حاجة، قال له I'd like light blue، أنا عايزه أبيض، يبقى what color do you prefer أو do you like؟ أنت عايز لون إيه؟ قال له عايزه أبيض فاتح. قال له here you are. قال له حاجة، قال له yes it's good. how much is it بكام؟ يبقى هنا طالما في yes يبقى نقول is it good، هل ده كويس؟ قال له طبعا. قال له بكام؟ قال له it's 197 pounds 197 جنيه. قال له اوكي I'll buy it، خلاص أنا هشتريه. وصلنا للcomprehension. Dear أيمن، عزيزي أيمن، I'd like to tell you about my new preparatory school، المدرسة الإعدادية. It's near my house، هي قريبة من بيتنا. near يعني قريب. So I walk to get there، أنا بمشي. The school teachers are very kind، المدرسين طيبين and they help me a lot، بيساعدوني كتير. I was not good at math last year، السنة اللي فاتت ما كنتش حلو في الرياضة. But Mr. رمزي، لكن مستر رمزي ماله مستر رمزي helped me to do better، إن أنا أبقى كويس. This subject is very important، مهمة جدا for our daily life، لحياتنا اليومية. Our school library is full of، مكتبتنا مليانة بالinteresting books. interesting خدناها كتير يعني شيق. I go there، أنا بروح هناك. هناك يقصد مين؟ السكول library. once a week، مرة في الأسبوع. to borrow يعني يستلف. 1. After reading، بعد القراءة I make the most important notes، بعد من ملاحظات مهمة to help me know، عشان أعرف a lot الكثير about the world عن العالم and our life وحياتنا. Please write back to tell me about the time we will meet، اكتب لي وقول احنا هنتقابل امتى. yours أشرف، صديقك أشرف. يبقى اللي كاتب الموضوع ده مين؟ أشرف. What is the main idea؟ ما هي الفكرة الرئيسية of the passage بتاعة القطعة؟ ممكن نقول المدرسة الإعدادية the new، أو المدرسة الجديدة the new preparatory school أو preparatory. What does the underlined word there refer to؟ كلمة there بتشير لمين؟ قلنا اللي بتشير ل the school library اللي هي مكتبة المدرسة. What do you think about what أشرف does after reading؟ ايه رأيك في اللي عمله أشرف بعد القراءة؟ طبعا هو عمل ايه بعد القراءة؟ make notes، يبقى making notes تدوين الملاحظات is very important، يعني انه شيء ايه يا جماعة؟ شيء مهم علشان ما ينساش اللي هو قراه. the opposite يعني عكس of the underlined word interesting، عكس شيق is exciting boring dirty important. طبعا boring يعني ممل، dirty يعني قذر، و important يعني هام، و exciting يعني شيق. أشرف walks to school because بيمشي لحد المدرسة ليه؟ it's near لأنها قريبة، it's new إنها جديدة، it's far بعيدة، ولا teachers are kind المدرسين طيبين؟ طبعا it's near.
أشرف goes to the library بيروح المكتبة a week. once مرة، twice مرتين، 3 times 3 مرات، 4 times طبعا once. Why is كمال his food stall at this place? Because it's the best place. يركن، parking، moving، parking، preparing طبعا parking. Choreographers الخطاطين are the people who are good at. هم جيدين في ايه؟ language اللغات، Chinese الصينية، choreography فن الخط، communication التواصل طبعا choreography. Deaf people الناس الأصمة can communicate with others يتواصلون مع الآخرين using not language. sewing خياطة، painting الرسم، sign الإشارة، hand طبعا sign language. I am not cold so I'll have a cup of hot tea. يشعر falling يسقط، feeling يشعر، try يحاول، find يجد. طبعا هتبقى feeling cold. أحمد is a fantastic. he prepares meals in a big restaurant. بيعد وجبات في المطاعم الكبيرة. cook engineer sailor pilot. طبعا بيعد وجبات يبقى cook. سامح is a hard worker. جد في العمل. he works hardly hard أو hardy hardness hard. طبعا هو هنا hard اللي هي الظرف لأن ده ظرف شاذ. The cat is sitting in the sun. القطة قاعدة في الشمس. lazily lazy lazier laziest طبعا lazily. They not the school this week. I hope it will be beautiful. paint painted paints are painting. طبعا عندنا this week يبقى مضارع مستمر are painting. My friend has passed an important exam. نجح في الامتحان. he is happily بسعادة. drawing smiling crying sweeping طبعا بيبتسم smiling. السؤال اللي بعده هنصحح الفعل بين الأقواس. I am learning to sail but آية doesn't like the water very much. جملة طبعا دي مضارع مستمر في am with are يبقى I am learning. منال and منى studies choreography every day مضارع بسيط الاتنين جمع يبقى study. We are watch a film now طبعا am with are زائد الفيرب زائد ing تبقى watching. What does عماد eats طبعا does يبقى محتاجين مصدر يبقى eat. السؤال اللي بعده بيقول لي are your mother working؟ هل مامتك بتعمل؟ يبقى is. I usually drinking tea at 5 o'clock p.m. طبعا usually I جمع يبقى drink. I usually having my dinner before I start my homework يبقى usually have. Do you feeling sad؟ هنا في do يبقى محتاجين فعل في المصدر يبقى feel. عندي هنا آخر سؤال write a paragraph. what teenagers ماذا المراهقين should do يعملوا ايه and what they shouldn't do وايه اللي المفروض ما يعملوش. طبعا ده متجاوب في نهاية الكتاب. وبكده نكون وصلنا لنهاية حل يونت 2. انتظرونا ان شاء الله في الاسبوع القادم. هنبدأ نشرح الوحدة الثالثة وهنبدأ نحل في الكتب الخارجية بالترتيب. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.